Bocah pada kemana sih ini? Biasanya ge rame pada kongko di mari. Manan kampung sepi banget lagi. Seh, lupa gua lagi pada mau tahun tikong ayo. Kalau begini mah gua jadi pengen ngopi dah. Tong, tong. Apa bang? Ambilin gua kopi apa? Oh iya bentar. Nih bang. Lah bujuk. Pakai air pateng bang, bukan kopi mentah begini. Lah kan tadi ngambilin kopi bang. Huh? Maksud gua pakai air panas pak, bukan kopi mentah begini. Silokan gua mau gantung kopi. Nih bang, kopi pakai air panas. Buset, dah gue punya ponakan tuh bina-bina amat kopi pakai air panas. Maksud gua tong kopi diseduh pakai air panas, bukan taruh kopi di air panas. Salahmu saya mah. Lah gimana kagak gue mau salahin? Gimana gue mau minum kalau kopi begini? Diseduh tong ya, jangan sampai salah. Lebah ini mah dah. Salah mulu, ini salah, itu salah, ntar gue sibuk kopi nih ya. Nih bang, kopinya. Kalau mula misalnya lagi kita ngambek. Nah ini baru ponakan gue benar kalau begini nggak ceritanya. Lu ngomong-ngomong udah ngerjain PR tong? Beres itu mah. Tahu deh nenek-nenek jam segini kalau PR belum kelar. Udah mah ah, kita mau ngajarin mabar dulu sama bocah. Oke dah tong, makasih nih buat kopinya tong. Iya bang. Itu si Opik. Kampung sepi banget sih. Mana sih orangnya? Pik, Pik. Awe. Mari dah. Ya dah, gua ke situ dah. Dari mana lu, Pik? Habis ngeronda gua, keliling kampung, sepi banget. Pada kemana tahu warga? Lu kupluk hitam, baju hitam, celana hitam, udah kayak burung gaok, Pik. Lu ngeronda pakai senter ini, Pik. Apa yang mau lu lihat senter kecil begini? Ya, lu jangan ngeremehin, kecil-kecil begitu, buset, gurih. Bisa be lu, Pik, ah. Lu dewe kan bae, be. Nyari angin gitu di luar, Pik. Huh? Biasa di rumah gue, bini di malu bae, abang-abang tanggal tua. Yang sabar be ngadepin bini mah, emang itu ujian kita juga. Tahan-tahan be. Iya ya, kalau dipikir-pikir mah. Aha, bagaimana kalau kita main catur? Nah, boleh. Tong, tong. Apa lagi sih? Nah, makasih dong ya. Awak lu gede eman ini. Besok ikut mamang ya. Kemana bang? Huh? Pemotongan sapi. Oh, suwe banget ya. Emang kita sampai gelonggongan. Nah, lu jalan duluan, Pik. Lu jalan nih. Nah, dah sekarang lu. Bentar, gua ngopi dulu. Tumben ini nelpon si Meong. Halo. Apa, Ong? Gimana bisnis lu yang itu? Hah? Giliran lu ini jalan. Ya, namanya ge usaha, udah be jalanin dulu. Gua jalanin. Apa kata lu ge? Nah, be, gantian lu lagi. Ya, namanya ge orang usaha. Huh? Hasil mah gimana ntar ge? Yang penting mah jalanin dulu. Nah, cekak. Ya udah dah, ntar lu gue telepon lagi ya. Yang penting lu jangan putus asa dah. Assalamualaikum. Sekarang siapa nih yang jalan? Lah, sekak itu. Orang lihat lu. Bujuk dah. Udah sekak mat gue ini. Padahal gue baru sekali jalan. Bocah medek.